Gaa-jaak ɛ tɔ̱ ji̱ diɛn ami di̱i̱t mi gaŋ ɛ thi̱n kɛ dhuk wec gua̱a̱th go̱o̱rɛ bä ba la̱r yɛ. Ɛ rual di̱i̱t tuɔɔk social media ŋän kui̱ ɛ kɔɔth. Kɛ ɣöö ŋän pen ŋä ruac. Ɛn a jiök tëëkɛ ko̱r mi ɛ tɛr. Kɛ ɣöö jiök na ya luɔ̱m wun tuɔɔk Junub Sudan ni kɛ wur ni yi tuɔɔk kɛ bulbul. Dee nhɔk di bulbul yɛn li̱wɛ ma a li̱w kɛ dignity dɛ. A ca lar ya luɔ̱m. Dee lar di mɛ yi human trafficking ben cua use ɛn a jiök jɛn ɛn. This is the reality. Cua ŋä jiök ɛ guru ba yi yɛ suri ɛ wäl jɛ lun. Wäl jɛ lun. Bia ŋä jiök suri, suri ŋu go̱r yɛ mɔ. Dee nhɔk dee dämar nɛn. Mi te yɛ ma yɛ go̱r. Cua päl. Bulbul wa yi cu Ethiopia. Ŋot ki ni ruac. Ɛ nhɔk a ji̱. Mɛ la rual mɔ fanan dial la rual ŋä dial. Kulu kɛ gan mari. Ni riɛ support na Bravo Kiss. Na Amos Junior. Na TTI. Na Wise K. Na Koko. Na Lul Simon. Na Bulbul Puɔ̱nydɛ. Na Roy Silvana. Na Paul T Pa. Na T Bang. Na SDJ. Kɛ ŋa nyɔk ŋuan kɛ lɔŋ na senior muɔc kulu dhɔl diaal rual kɛ kɛn diaal kulu. Kɛ dhɔl yɛ support one way or the other la mɔŋ ŋä lɔŋ. Gat gua̱r yɛ rɔ liak jɛn tuɔ tëëkɛ 50. Fanan la mɔŋ jɛ fanan rɔ riwdiɛn kɛ diaal kulu ni rɛ tac. That's my generation. I contribute to them, to their success. We are just having fun. Ma ŋän la nhɔk muaŋ kɛ. Kɛ ŋäc kɛn ɛ no, I'm their guy. But jɛ rɔ 3 years wa 40. Ɛn ta̱a̱ gaat ta̱a̱ gual. Ta̱a̱ gaat män an diɔk män buɔ̱m buɔ̱m män kukuk. Ti thɛm mi diw rɔ rɛy tëkädiɛn kä thɛm mi jiäŋ wi̱i̱ mi lar rɛy nyam ɛ thɛm mi jiäŋ wi̱i̱ te thi̱n. Kɛ diaal ni gɔw Gaa-jaak nhɔac yɛ. Mi yɛn cɛn yɛ nhɔk kuɛ fanan nhɔk yɛ. Cɛn ŋɛ dan ya wi̱cdun duac mac. Gatluak Buɔ̱m Pal ya jiök kac kac mi jäl ji̱ wec mi ruac kɛ bun wi̱i̱w. Kɛnɛ thäŋ kuec jɔrɔm di duac mac. Ma business te der yar business Gaa-jaak. Kɛn i̱ dee li̱w kɛ Gaa-jaak kɛ wecdun. Cäŋɛ dan i̱ Nyimal Cuat mɛ ɣöö wiee kui̱ däman Tut Kɛw. Ya jiök ji̱n nyin kacdu. Ɛŋu ɛ ki̱n wiee mɛ li̱w Gaa-jaak? Kä ŋu ɛ ki̱n wiee mɛ li̱w dɔk? Mi nhɔk wi̱c Nuäärä pi̱c. Go̱o̱ri yio̱w wi̱i̱ go̱o̱ri position. Latdɛ ma jun a rir jɔk. Ma wi̱c Nuäärä yan a rir. Ma gua wä kɔn ba rɔ protect. Ca gua banɛ bɛ bi na la bä raar kɛ ti ma kɛn. Ɛn te wun mi go̱o̱rä bä recognize. Wun mi cɔal James ruac lɔŋ. Jɛn cuɛ Gaa-jaak cuɛ ruac cuɛ wä kuaŋ ma nhɔk ni ilɔŋ ma ŋuan Gaa-jaak nhɔk ji̱. Päl kɛn duar. Cua wä okay. But cuɛ ŋuc cua ŋuc cua cu jiɛn forum. Ɛ wä ba lɔth ɛ Bulbul expose. Lakin ŋäni expose nɔmɔ ar jiɛn lɔcdä. Ɛn mɛ tuɔm wä dee ruac nikä mɛ cɛ ruac wi̱c. Te dhɔl la wä ba yi näk ŋuɛ aŋ näk ta̱a̱ ŋu. Te dhul cäŋ ran yɛ ben Canada. Te Gaa-jaak mi go̱o̱r bi ŋät la na jiök go̱o̱r yi thousand kɛ dɛŋ. Te ram yi mɛ te thop bap fanan yi mɛ te thop bap. Ram la thul yio̱w ma jɛ promoter. Ma jɛ yio̱w cam, yio̱w cam. Dee lo̱c Africa mi yio̱w jek ni. Te mo struggle mi di loŋ rɛy tekädä. Yani lɔyɛ ta̱a̱ lɔyɛ diaal lɔyɛ yio̱w ŋuan. Lɔyɛ nhiam 5,800, lɔyɛ rɛwdɛ 18,000, 25,000. Ɛ däm ta̱a̱ 12,000 ti yɔr piny kɛ new lɔyɛ. Kɛ case yi rɛy dit kɛ rɛy dɛ mec. Aŋa wut ko̱o̱r la duay mac. Ya aŋa accuse te di ŋuan lat kɛ. Kua ŋa prosecute. Ma liɛpɛ mi wa warɛga dee jɛ bä ja̱ŋ. Ɛ jɛn dee lat yɛn nɔmɔ jɛn yɛ lo̱k. Gaa-jaak ɛ tɔ̱ ji̱ diɛn ami di̱i̱t mi gaŋ a thi̱n kɛ dhuk cɛ thuɔ̱k.